Tak, by bylo to ještě v sensie, že s tím plným občanžením ještě měl každý hrát 45 minut a ta pierwsza połowa to mógł być jeden z tych wyjściowych składów. Niestety, jako, no, to jest mi bardzo przykro, że musiał odszedł w 5 minucie Michał Grudniewski, a potem od razu i Spichala. A i z tego względu, że ci zawodnicy, no ta reszta była przygotowana aż po tym, no, jakoś po przerwie, no tak jako, no, tam musieli wejść od razu. To jedna sprawa, która miała duży wpływ na tą pierwszą połowę, bardzo fatalną, a potem drugą, myślę, że to też dla mnie troszkę odpowiedź, bo myśmy mieli 21 dni bez wolna, a zespół pracował bardzo dobrze, a mieli 2 dni wolnego, a myślę, że jeszcze no, nie są zawodowcy, bo no, ten zespół, który właśnie mnie opuścił w sobotę, a dzisiaj tak była duża różnica. Tak, tutaj jako wczoraj był pierwszy trening, troszkę tlenu, troszkę z piłku, dzisiaj drugi taktyczny, a i ta pierwsza połowa, tak myślę, że jest trzeba mu dać 14 dni, miesiąc, a dla nas jest to bardzo dobry zawodnik, można powiedzieć, nadstandardny, a potrzebny jako bardzo, bo jest to zawodnik, który właśnie umie utrzymać piłkę, umie złamać rytmus i właśnie przeniesienie gry, także mam dużo oczekiwań.